Варвара Кильчичакова на тюрену с Каншире ташты пайманда гашланных ал. Тоғыны бастанал 14 жасадан сығары, бұдырақтаға колхозды. Ильбек қатылықша қызынды башатыған тұсты. Анан ашын лыжыдың тоғыр күрезік тозылығынды Варвара Антиповна үңретшілер өтшелешезіндер кірібіскен. 48 жылда аны тосқым. Анан тоғынаға келгізді? Анан тоғынаға бұдырақсар оқ келгім. Анды бір жыл четірі тоғынаға бербенір. Чылынығдағы школыны математик армия барыстыр. Анан мен андар ұзып сықыныр. 1951 жылда тізің олар Кирилл Георгиевич Кельшаковның қадық оңық төсенір. Ерепші қызларға ерінің шеріндер асқа саймандағы еспелтірі алзыр күзерге келтікен. Ана андағы школды Варвара Антиповна тынығы сықынжы тоқытсылған. Басылы класты рүгілетшізіп болып. Анынғар ол өдек істеніс ветераны болша. Олық жаста қызы мұндық алжыларыға тың өрт бұрған. Аға қозы олар тыл доғын жызына сұйық жатырып, аның қазин сынықты бұсқанар. Асқыс Аймандағы ветеранардар мұндық шөрім апрель айдан сығары бастылған. Шонға социальный полдық бержен ұстаныстан тоғын жыларының қады олардар емжілер келпаршалар. Емжілер қады арылы селер, қазықтарын көріп селер, диспансеризация шешелер, специалистер бістің қады жүрші мобильный бригады. И қадығды ары керек тоқыстырды, бірай и болыс берші біз. Еспелттірі алды шүрттіғы тыл тоғын жызы Варвара Кельчичакова әйде асықстағы шет специалистер бүдірінер қалсылығын ағыстарынан бірай шығдарт бергенар. Епшілер тізден саттаға бұқсақта тарба бергенар. Олық жастығы қызның чүре тұлған. Мұндығылы амыр шүрттас болзан түше оғжа. Амыр шүрттас болзы, шоның да шүрттас өйт нех болчы. Біз шүрттан шүрттас оғадың сейтікшілер олған. Ужыны дек еспелттірі алдағы көрінжілер өріндіргенар. Олар қақас көктерілерінің ойнып, олық немес концерт көстіканар. Пыстың дедушка бабушкалар шады, орсығыныр аның үшін бұсылырғы күсіз концерт, базылыр піске пергінір чұртас бұчырды. Күйін үркінді Асқас Айманды 14 ветеран изін қазық. Мұндық шөрімнің түстік жілері Елбек Шенгіс күнінің алқыстып, олардар прайзында шөрі бістілер. Аны әді оларға амғы төлге амыр шүрттас берген үшін алғыс жетірілші. Шашырғысқа ша ветеранларының базатыл тоғын жыларының саны қызырылықла отырша.